Pini Vosik niphai 16 arni Howraghat along ningkan 10 soselo Karbi Lo Charli Asong mate KSA Inglongpho aro kave. Laso kavedet pen puthot aro sengponthusi Howraghat Head Branch along oath taking ceremony mate seme kedengpon amei pamanpon. Bangso amei along KSA Howraghat Regional Committee ameiphu Budho Terang pen mei chariponsi kongchunbang Gobin Milik pensi alohi kapachini apor enponlo. Mei along alohi aman apeng pen KSA Inglongpho Central Committee ameiphu Mirjeng Kro, dunmeiphu Budho Terang lapen anparta Den Arong Head Branch ameiphu lapen kongchunbang atum chetongdunsi ardi pidun. KSA Howraghat Head Branch along arpu kipipon atum lake meiphu Gotom Terang, dunmeiphu Kamsing Ronghang, kongchunbang Siin Milik, rapchunbang Rangsina Teron, saihemchunbang Elvin Teron, pachethangchunbang Sangmir Ingtipi, lapen dihinrimbang Griga Lekthe lapen anparta prekjam arpu sitame pekponsi KSA keklem nangji aron ateng pen seme padengponsi ingsamjin pen pachunpon. Pini dak nelitum Howraghat along ningkan 10 sose nelitum aro defunct detlo, lasi puthot pini abang nelitum dak nelitum Howraghat aro abang pini sengponthulo. Non jasemet pet abangke nelitum ardi piposi period ma, labang lapulo. Non ladak abangke bang akhei atum penang an ke-ong do, laso angbong along itum akhei atum akesung abang dolo. Lasi halabangso akesung along pen kechepajokji lapen labangso akesung along karjapdunji aphan nelitum isi a-team nelitum chingvaiponlo, lasi labangso team pen non pen abangke nelitum khei pen longri aphan ladak kosonsi kethirkluk pen kedolongji ma, samjin pen halabangso along nelitum dak sikpon. Aphrang pen nelitum keningje tang, nelitum resolution ta kedengtanglo. Lasi non jong sitame rong asar asong atum pen sitame nelitum alo nangpale. Hala alo nangpale abangke chokchedetlo, hala dak ketok abangke political, nanglitum political party kechiriplo atum pen alanglitum pen ta alamthe chevan ta pulote nelitum ke madu political party mana, nelitum ke kechiripdun avedet ke labangke alanglitum abang labang ketok abang chokchedet, si nelitum abang officially abangke ketok pen abangke pipelo, athema hala dak ketok masi chokchedet apot sitame hala kechingrum along abang nelitum ke chedondun pamelo, nelitum cheparai tang do, kenangsot pulote neli aphrang keningje ason arpu pen sitame choneng pen chonpo lake, alam ave sitame chingrumlo pulote chingrum ve nangpo, athema non abangke khei atum kesung, khei kesung apor, khei kesung apor hala chemathasi itum longri cherai komi, khei cherai komi aphan abangke isi kedo abangsi kenangsotlo, lasi abangke lapen laso angbong along pen chiningri kangtung abang lapulo. Unification dolo pusitame komatne political party abe abangke dodunde nangji, army cho-otdun longde nangji, athema alanglitum kechokche along abangke ilitum jongdun nangkok. As a responsible organization pulote political party aphan chikilo pulote alanglitum kechokche along abangke ilitum jongdun hahedet. Lasi non abangke political party abangke chepaidun nangji. Howraghat pen Harsing Rongpi, Karbi Anglong Live.